Эфирын иворъёс, студиын Светлана Белых. Ӟечбуресь! Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Александр Бречалов Яр но Глазов ёросъёсы вуылӥз. Отысь гурт возёс, сюресъёс, туризм, лулчеберет удысъёсты эскерон вылысь. Кыкетъёсыз Парадельфий калык куспо шудонъёс йылпумъяськизы. Арня куспын тямыс номинациосъя вормисьёс пусъемын. Следж-хоккеен шудонъя «Удмуртия» клуб калык команда ним басьтӥз. Конкурс Россиысь тямыс командаос куспын мынӥз. Уйпал ёросъёсты, нош соин ӵош шаермес Киров улосэн герӟась сюресэз тупатон ужъёсты вуоно арын йылпумъяно. Сыӵе ужпум пуктӥз Элькун тӧро Александр Бречалов. Мимала со Яр но Глазов ёросъёсы вуылӥз. Маин паймытӥзы куноосты отын улӥсьёс, адӟиз Роман Вагинов. Одӥг нунал куспын Элькун тӧро вуылӥз кык уйпал ёросъёсы. Нырысь радэ Яре. Татын со пумиськиз етӥнэн ужась ӧнерчиосын. Удыс капчи ӧвӧл ке но, ӵуказе нуналэз вань, угось федерал кивалтэт юрттэт висъя. Озьы ик ёросын улӥсьёсын пумиськемез бере Александр Бречалов вуиз Глазов ёросысь «Коммунар» возёсэ. Та уйпалась одӥгез азьмынӥсь эштос. Туэ 5300 тонна ю-тысь люказы. Бадӟым саклык висъяло егит ӧнерчиослы. Соослы дунтэк музъем сёто, юртто уксёен но. Анастасия Дьяконова татын экономист луыса тырше. Дышетски мон сельхозакадемиын, быдтӥ сое инженерно-экономист. Специальность. Специальность. Берытски гуртэ, сельхозакадемиез быдтэм бере. И аслам колхозам ик ужасько. Кельше уг-а? Ужаны мыным татын яра, так как коллектив ӟеч, начальство но юрттэ. «Коммунар» возёсэн кивалтӥсьёс Элькун тӧролы озьы ик ивортӥзы малпанъёссы сярысь. Татын федерал программае пырыны тыршо. Со юрттоз трос егитъёслы пуктӥськыны но гуртэ интыяськыны. Сегодня мы обсуждаем с министром сельского хозяйства Ольгой Викторовной возможность комплексной застройки на территории деревни Удмуртские Ключи. То есть попасть в федеральную программу, чтобы благоустроить территорию, и где-то 26 участков будут предоставляться для жителей, я думаю, деревни, нашей деревни, нашего кооператива. Глазов ёросын Элькун тӧро озьы ик тодматскиз «Дондыдор» ӵектосэн. Татысь Адам гуртын туризмез азинтонлы бадӟым саклык висъяло. Ёрос грантъёс счётын гинэ удысэ ог 5 миллион манет коньдон кыскиз ни. Калыклы таӵе объектъёс туж тунсыко йӧто. Соос удмурт калыклэсь но шаерлэсь мифологизэ но историзэ паськытгес усьто. Александр Бречалов проектэз туж вылӥ дунъяз. Али туннэ нунал понна отын, конечно, лэсьтӥськон, пуктӥськон ужъёс мыно. Пуктӥське отын башня обзорной, пуктӥське корка. Собере уже вань отын ни, милям лэсьтӥсько али беседкаос, куинь беседка пуктэмын луоз, кытчы быгатозы лыктыны уже коллектив но калыкъёс пукыны, чай-а юозы, шашлык-а лэсьтозы соос. Малы ке шуоно, та туннэ нунал понна городын туж трос сыӵе интыос ӧвӧл, кытчы калыклы можно потыны. Соин ик та инты туж, туннэ нунал понна, верасько, востребован. Озьы ик Элькун тӧро пумиськиз Яр но Глазов ёросын улӥсьёсын. Юанъёс ог выллемесь вал: сюресъёс, эм удыс, чагыр эстӥськон, жуг-жаглы тариф но мукет. Очевидно, что нам нужно ускоренными темпами закончить дорогу, соединяющую Ярский район с Кировской областью. У нас он на 19-20 год, я поставил задачу в следующем году закончить. Нужны специальные программы, по крайней мере, по Ярскому району, Кезскому и Балезинскому району, по крайней мере. Мы над ними уже работаем давно, анализируем ситуацию. Я думаю, что в 19-й год мы уже будем с параметрами основными, значит, входить. Александр Бречалов ивортӥз: бадӟымгес саклык элькун висъялоз татысь сюресъёслы. Сотэк экономикаез азинтыны уз луы. Роман Вагинов, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Элькунын улӥсьёс сюресъёсты тупатъян но кышкыттэмлыкез будэтон пумысен асьсэлэсь ӵектонъёссэс вераны быгато. Вуоно арын Удмуртиын «Кышкыттэмлыко но ӟечлыко сюресъёс» вылез йӧскалык ӵектос ужаны кутскоз. Сое быдэсъян понна транспортъя но сюрес возёсъя элькун министерствоын матысь аръёсы ужаны программалэсь ӵектоссэ дасяз. 2019-тӥ — 21-тӥ аръёсы Удмуртиын 500-лэсь ятыр иськем улосвыл но муниципал сюресъёсты тупатъяны чаклало. Со пӧлысь 33,5 иськемез быдэсак выльдэмын но рос-прос тупатъямын луоз. Троссэ ужъёсты 23 иськем сюрес вылын 2019-тӥ арын быдэстыны малпало. Эшшо 130 иськем сюресъёсты тупатъяны чаклало. Калыклэсь дэмлан ӵектонъёссэ 13-тӥ толсурозь возьмало. Сьӧлта ёросысь котельнойёслэсь юртсэ тупатъян, котельнойлэсь юртсэ тупатъян 3 миллион манет тыр усиз. Пичи Пурга ёросысь Пугачёвоысь котельнойысь оборудованиез воштыны 1 миллион манет пала. Дэри ёросысь Первомай котельнойлэн дыкужым но чагыр эстӥськон понна тыриськонъёсыз кылдэмын вал. Соосты палэнтонъя уж нуиське. Толлы дась луэмзы сярысь элькунысь вань муниципал кылдытэтъёс паспорт басьтӥзы. Эстӥськон вакытлы дасяськон ужъёсты ортчытыны 100 миллион манет кошкиз, коммунальной сӧзнэтлы 150 миллион манет пала. Ваньмыз ӧвӧлэз толлы ог 1000 котельнойёс дасямын, 250 пала шуныт сётонъя валтӥсь пунктъёс, озьы ик 2000 иськем шуныт нуись гумыос воштэмын. Элькунын сӥльлы сюро пудо вордон паськыта. Сое возьматӥзы 2016-тӥ арын ортчем гурт удысъя лыдъян-чотанлэн йылпумъянъёсыз. Со герӟаськемын племенной ужлы федерал юрттэт вуыны кутскемен. Со сяна, переписья шаерамы улӥсьёс тросгес вордыны кутскизы кроликъёсты, 20 процентлы, тылобурдоосты нош, со курег, курка но цесарка, 40 процентлы. Со сяна, перепись мынон дыръя вань хозяйствоосын 300 сюрслэсь трос сюро пудо, 4000 вал но 60 сюрс муш семья пусъемын. Элькун онкодиспансере номерок басьтыны бадӟым черодъёс. Калык часъёсын сылоно луэ. Гожтӥськыны интернет пыр луэ, но адямиос ӝожтӥсько, буш интыос туж ӝог быро. Статистика возьматэ, одӥг доктор доры гинэ нуналаз 20 адями лыктэ. Арня ӵоже онкодиспансер пыр 2000 адями ортче. Гудырикошконэ югдурез капчиятон понна улон интыя терапевт, онколог но хирург пыр гожтӥськонэз радъязы. Сыӵе амалъя гожтӥськон толэзь азьло усьтӥське. Уката ик адямиос онколог доры лэсьтэм анализъёсынызы вуо ни. Номерокъёсын шугъяськонъёс кылдо, асьсэос пациентъёс но кылдыто. Ӵемысь гожтӥськыса но уг вуо врач доры. Озьы толэзь ӵоже 400 пала номерокъёс быро. Ватсалом на, ёросъёсын улӥсьёс врач доры нуналлэн нырысетӥ люкетаз гожтӥськыны кулэ, нош нуназе бере Ижкарын улӥсьёслы чакламын. Вал сюлмаськонъёс, шумпотон синкылиос, сюлмысь вераськонъёс, но ӧй вал вож потон, валантэм учыръёс. Кыкетъёсыз Парадельфи калык куспо шудонъёс йылпумъяськизы вормисьёслэн гала-концертэнызы но фейерверкен. Арня ӵоже Ижкарысь трос культура юртъёсын вожвылъяськонъёс мынӥзы. Тямыс номинациосъя вормисьёс пусъемын. Кызьы ортчизы шудонъёс, таяз адӟытонамы. Парадельфи шудонъёслэн котькуд нуналзы ӵукнасен ӝытозь минутъёсын радъямын. Возьматонъёс огдыре Ижкарысь пӧртэм интыосын мынӥзы. Калык творчествоя элькун юртын эктӥсьёс вожвылъяськизы. Дуэтъёс, квартетъёс, бадӟым ансамбльёс, эстрада, калык, бальной эктонъёсты возьмато. Хореографияя вожвылъяськонэ тужгес но трос адямиос пыриськизы. Со куинь нунал ӵоже кыстӥськиз. Сцена вылын испан, китай, уйпал калыкъёслэн эктонъёссы. Правая, левая, правая, левая, назад. Нош таиз мастер-класс. Коляскаосын эктон Удмуртиын али гинэ вордӥське ай шуыны луоз. Кызьы коляскаез валтоно, эктӥсьёсты дышетэ Венгриысь калык куспо эксперт Оксана Егонян. Техника, валамон, со кулэ, шуэ ӧнерчи, но пластика но эмоциос уката но валтӥсь луо. Солы ик дышетыны турттӥсько, шуэ. Так, скажите, он молодой человек? Молодой, 23, 24. Театр искусства номинациын «Ревизор» спектаклез возьматэ Санкт-Петербургысь ляб кылӥсьёслэн театрзы. Солэн кивалтӥсез Елена Шигининалэн верамезъя, артистъёс ляб кылӥсь но вераськыны быгатӥсьтэм муртъёс бере, спектаклез жестъёсын дышетоно луиз. Но артистъёс быгатӥзы усьтыны Николай Гогольлэсь малпанзэ. Сцена вылын Москваысь адӟисьтэм кык топиос Влад но Никита Соколовъёс. Соос инструментъёсын шудонъя номинацие пырисько. Пиосты ӧнеро крезьгурасьёс шуыны луоз ини. Кык ар талэсь азьло Москваын нырысетӥосаз Парадельфи шудонъёсы пыриськизы. Таиз фестивальлы зол дасяським, шуо. Пӧртэм эпохаосысь крезьгуръёсты эскеризы. Оло, со ик юрттӥз Соколовъёслы номинациязы вормыны. Котькуд нунал куноосты пумитазы кибашлыослэн элькун центразы. Татчы вожвылъяськон понна ӧз вуылэ, мастер-классъёсы пыриськизы. Ӧнерчиос басмалэсь мунё, буям дуско, куэм браслет, ыжгон шар лэсьтыны дышетӥзы. Художникъёс соос асьсэлэсь пужызэс пуктыса ужало, и соин сразу адӟиське, тодмо луэ, кытысь лыктэмын, кыӵе буёлъёсын соослэн культураен выро. Соос милесьтым юало, юанъёссы вань. Ми соослэсь сэре юаськом. Ми даже тани выставкае но мынӥм, потому что асьмелэн интересмы тоже вань. Шудонъёслэн финалзы Ижкарысь операя но балетъя кун театрын но «Металлург» культурая дворецын ортчиз. Со вормисьёслэн, лауреатъёслэн, призёръёслэн гала-концертсы. Нош собере шор площадьын позыръяськон но фейерверк. Наследие остаётся первое. Это созданный инклюзивный детский хор, в котором 60 детей с инвалидностью от 5 до 17 лет. Наследие, что в рамках Парадельфийских игр построен и открывается современнейший реабилитационный центр. Это уже останется. Наследие остаётся, что транспорт оборудован системой «Говорящий город». Со сяна, «Парадельфи» шудонъёс воштӥзы сӧсыръёс сярысь малпанэз, соослэн вань быгатонлыкъёссы, соос ваньмыз кадь ик ярато улонэз. Светлана Добрякова, Елена Обуховская, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиысь 300 пала студентъёс нимаз стипендиос басьтозы. Таяз дышетскон аре соослы академи стипендизы вӧзы толэзьлы быдэ 2500 манетысен ватсэт басьтозы. Сыӵе указ юнматӥз элькунлэн тӧроез Александр Бречалов. Ватсаса коньдон дышетсконын но тодосъя эскеронъёсын бадӟым вормонъёс басьтэм нырысетӥ курсын очной амалэн дышетскись егитъёслы сёто. Уж кагазъя быдэс дышетскон ар ӵоже нимаз стипендиос басьтозы Ижысь техникая кун университетысь 120 студентъёс, Удмурт кун университетысь 86-ез, Ижысь кун академиысь 45-ез, Ижысь гурт возёсъя кун академиысь 16 но Глазкарысь педагогикая кун институтысь 10 адями. 27-тӥ шуркынмонэ быдэс дуннеын нырысьсэ удмурт кыллэн нуналыз пусйиськоз. Нуналзэ юнматон сярысь кичӧлтонэн потӥз «Удмурт Кенеш» огазеяськон. Ӵектон шараямын вал Алабугаын ортчем Россиысь удмуртъёслэн нырысетӥ ӧтчамзы дырысен 100 ар тырмонлы сӥзем конференциын. Та нуналэз юнматон но пусъён вылысь туннэ шаерамы трос ужрадъёс дасясько. Уг палэнско Москваысь егит удмурт азьветлӥсьёс но. Ӵапак соос 27-тӥ шуркынмонэз удмурт кыллэн нуналэныз лыдъяны ӵектӥзы. Шуркынмон удмурт кыл понна нимысьтыз пусйымон толэзь луэ. Та толэзе Удмуртиын кун кылъёс сярысь кат юнматэмын, удмурт кыл шаерамы кун кылэн ялэмын. Ольга Урасина вамаськоз удмурт кыллэн грамматикаез сярысь, фонетикаез сярысь. Ну, со сыӵе луоз удмурт кылэн тодматӥсь лекция. Луоз на Виктор Николаевич Денисов, Гердлэсь куаразэ со кылзытоз аудиторимылы. Вамаськоз удмурт кыллэн туала югдурез сярысь. Кызьы удмурт кыл кун кыл статуссэ быдэстэ, кызьы удмурт кылэз школаосын дышето Удмурт Республикаын, кызьы со функционировать каре Удмуртиын. Туннэ шаермы удмурт нылкышно кылбурчиез Людмила Кутяноваез буре вае. Солы 65 арес тырмысал. Ува ёросысь Булай шоръёзо школаын улосчизылэн вордскем нуналэзлы сӥзем элькун лыдӟонъёс ортчизы. Ужрад вить арлы огпол котырес дырпусъёсаз ортче. Таосыз лыдӟонъёс куинетӥосыз. Ужрадэ Ува но бускель ёросъёсысь ог 70 дышетӥсьёс, 50 пала пиналъёс пыриськизы. Людмила Кутянова 1953-тӥ арын Ува ёросысь Выль Вамъя гуртын вордӥськиз. Со «Чагыресь пилемъёс», «Ваче син», «Суаръёс» кылбур бичетъёслэн авторзы. Поэтессалэн уно кылбуръёсызъя кырӟанъёс гожтэмын. 2018-тӥ ар понна следж-хоккеен шудонъя Кузнецов нимо «Удмуртия» клуб калык команда ним басьтӥз. Конкурс Россиысь тямыс командаос куспын интернет пыр мынӥз. «Удмуртия» команда Россиын следж-хоккейлы кутскон сётӥз. Ӵапак Ижкаре нырысетӥоссэ салазкиосты но клюшкаосты вайизы. Россия вожвылъяськонъёсын команда вылӥ быгатонлыкъёссэ возьматэ, кык пол кунлэн чемпионатаз вормылӥз. Удмуртиысь спортсменъёс Россилэн сборнояз но шудо. Соин ӵош 2014-тӥ арын Олимпи шудонъёсын азвесь медальёс утӥзы. «Элькуновидение» вожвылъяськонлы йылпумъянъёс лэсьтыса, телеканалмы вормисьёс сярысь телеадӟытон дасяз. Со эфире потоз шутэтскон нуналъёсы. Кӧснуналэ витетӥ каналын 17 час 40 минутэ кутскоз, нош «Удмуртия» каналын 21-тӥ кнопка арнянуналэ 12 час 5 минутэ. Таӵе вал берпуметӥез ивортонмы. Шутэтскон нуналъёсты пайдаё мед луозы. Ӟеч луэ.